Fragile, ce pronom. Yeah. Elle était si timide et si fragile, introvertie et naïve. Au milieu de 30 élèves, trouver sa place n'était pas si facile. Pour elle, de se faire des amis était quasi impossible. Tu connais les gosses entre méchants quand ils ont trouvé la cible. Ça commence par un surnom, puis les mauvaises blagues s'enchaînent. Ils mettent du sel sur les plaies de Christ commerce avec tellement de haine qu'elle vit avec la peur. Quand elle voit son cartable à la surprise générale, elle est comme une irréparable. Elle avait ce regard innocent qui n'attendait qu'à être aimée. Mais la vie fut autrement si fragile, tous ces mots ont fini par la briser. Elle qui ne voulait qu'être aimée. Oh, oh, oh. Elle qui ne voulait qu'être aimée. Oh, oh, oh. On vit l'époque du virtuel, des tutos pour du rimmel. Snapchat, Snapchat. Dis-moi qui est la plus belle pour elle. Et t'es mis sur tête dans les quais, dont elle s'entraîne devant sa glace à faire un selfie. Filtre beauté, quelques cœurs sur ses photos. Mais surtout des commentaires, des moqueries, des triptyques, des multiselfites et des moxites pervers. Toute cette violence gratuite devient pour elle insupportable. Dans les thèmes insupportables, elle est commis l'irréparable. Elle avait ce regard innocent qui n'attendait qu'à être aimée. Mais la vie fut autrement si fragile, tous ces mots ont fini par la briser. Elle qui ne voulait qu'être aimée. Oh, oh, oh. Elle qui ne voulait qu'être aimée. Oh, oh, oh. Et voilà pourquoi j'ai besoin que tu me partages de toi, que tu partages tes rêves et tes doutes, que tu saches que ton père sera toujours là pour arracher les mauvaises herbes sur ta route. Qu'importe ce que tu dis, tu penses le monde, tu es la plus forte, la plus belle à mes yeux. Ne te laisse jamais rabaisser par les autres. N'oublie pas qu'elle avait ce regard innocent qui n'attendait à être aimée. Mais la vie fut autrement si fragile, tous ces mots ont fini par la briser. Elle qui ne voulait qu'être aimée. Oh, oh, yeah. Elle qui ne voulait qu'être aimée. Oh, oh. Elle qui ne voulait qu'être aimée.